និយាយពីប្រទេសកម្ពុជាគឺគ្មានបានទទួលផលចំណេញអ្វីទេមានតែទទួលការបង្ខាត់ឈ្មោះអាក្រក់គេថាស្រុកយើងដឹកនាំដោយរបបប្រជាការមនុស្សប្រិយផ្សៃហើយគេមិនចង់មករកស៊ីនៅស្រុកខ្មែរដែលមានរបបបែបនេះទេតែបើចំណេញគឺចំណេញរបបហ៊ុនសែន ពួកគេបានសុខមួយរយៈពេលពួកគេបានរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដោយចោតប្រកាន់លោកកឹមសុខាចោតប្រកាន់លើគូបចោតប្រកាន់ពីរឿងអ្វីដែលគ្មានអ្នកណាជឿទាល់តែសោះប៉ុន្តែជាលេសដើម្បីឲ្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជារបស់លោកហ៊ុនសែននេះគឺរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមិនឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិ ឈរឈ្មោះក្នុងការបោះឆ្នោតតាំងពីឆ្នាំ2018មកពីព្រោះគេដឹងថាបើមានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិប្រកួតប្រជែងជាមួយគណៈបកលោកហ៊ុនសែនគឺលោកហ៊ុនសែននឹងចាញ់ហើយអញ្ចឹងហើយបានលោកហ៊ុនសែនគាត់រកលេសគ្រប់បែបយ៉ាងកុំឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមកប្រកួតប្រជែងជាមួយគណៈបកគាត់កុំឲ្យបែកជនគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគឺច្បាស់ជាមានលោកកឹមសុខាច្បាស់ជាមានរូបខ្ញុំសំរាសី ប្រកួតប្រជែងជាមួយលោកហ៊ុនសែនហើយបាក់ពួរគាត់លោកហ៊ុនសែនគាត់ដឹងថាបើមានការប្រកួតប្រជែងចឹងគឺគាត់ចាញ់ហើយអញ្ចឹងគាត់ត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំអោយមានការប្រកួតប្រជែងមែនតែនដោយមានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមានលោកកឹមសុខាមានរូបខ្ញុំសំរាសីចូលប្រកួតប្រជែងហើយគាត់ត្រូវតែរកលេសមួយលេសហ្នឹងគឺចោតប្រកាន់លោកកឹមសុខាចោតប្រកាន់ថាលោកកឹមសុខាចង់ ប្រើអំពើហិង្សាចង់ផ្ដួលរំលំរបបហ៊ុនសែនសពថ្ងៃដោយធ្វើបដិវត្តន៍ដោយបង្ហូរឈាមអីអានោះគឺគេចោតប្រកាន់ទេអត់មានរឿងអីពិតក៏តែសោះហើយឈានទៅដល់ចោតប្រកាន់ថាចូលដៃជាមួយអាមេរិកកាំងគឺសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងក៏នៅពីក្រោយលោកកឹមសុខានៅពីក្រោយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដើម្បីផ្ដួលរំលំរបបហ៊ុនសែននេះអញ្ចឹងហើយបានហ៊ុនសែនត្រូវតែរកលេស របៀបនេះរកលេសនៅគ្មានណាជឿនេះដើម្បីរៀបរៀងកុំឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដំណើរការទៅមុខទៀតនិយាយឲ្យខ្លីទៅការចោតប្រកាន់លោកកឹមសុខានេះគឺអត់មានដំណោះស្រាយទេដរាបថាលោកហ៊ុនសែនគាត់នៅតែភ័យខ្លាចគាត់ភ័យខ្លាចគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគាត់ភ័យខ្លាចលោកកឹមសុខាគាត់ភ័យខ្លាចគណៈបកឥឡូវនេះសូម្បីតែគណៈបកភ្លឿនទៀនហ្នឹងក៏គាត់ភ័យខ្លាចដែរអត់ឲ្យគណៈបកភ្លឿនទៀនឈរឈ្មោះ มันรวมเรียกคณะปะเปลืองเทียนปัจจัยมันเอาคณะปะเปลืองเทียนดักไปกิจจุนยังให้ดรามาลูกคนสารกวาดเนื้อเมียนกาเพย์คลาดจมพัวเจ้าหน้าปัจจัยกับปัจจัยดักน้อมดาวลูกกรมสุขาดักน้อมดาวลูกขยมสามเหลี่ยมสีกรองพระคณะปะสองครัวเชียดกรองพระคณะกรองพระคณะปะเปลืองเทียนคือกวาดรกเล็กอย่างไม่ผมเอาเมียนกาประกวดไปแจ้งแบบนั้นประกวดไปแจ้งแบบนั้นก็ดังทากวาดใจ ហើយគេចេះតែអស់បន្លាយអញ្ចឹងទៅអស់បន្លាយពីព្រោះដោះស្រាយអត់ចេះទេចំពោះហ៊ុនសែនត្រូវទទួលស្គាល់ការពិតដំណោះស្រាយមានតែមួយគត់ទទួលស្គាល់ការពិតទទួលស្គាល់ការពិតគឺចោតប្រកាន់លោកកឹមសុខាចោតខុសហើយមើលទទួលស្គាល់ថាចោតខុសរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិក៏រំលាយខុសដែរអញ្ចឹងពេលណាត្រូវទទួលស្គាល់ថាលោកកឹមសុខាអត់មានទោសអ្វីទេចោតគាត់ខុស ពេលនោះគឺត្រូវឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដំណើរការឡើងវិញពីព្រោះយកលេសលោកកឹមសុខាមករៀបរៀងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហើយលេសចោតប្រកាន់លោកកឹមសុខាមិនអាចនៅដោយសពថ្ងៃបានទៀតគឺត្រូវទម្លាក់ចោលការចោតប្រកាន់លោកកឹមសុខាក៏ត្រូវបើកផ្លូវឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដំណើរការឡើងវិញដែរអញ្ចឹងវាអត់មានដំណោះស្រាយទេពេលនេះគេចេះតែអស់បន្លាយគេចង់តែចំណេញពេលតែពេលនោះគឺធ្វើឲ្យប្រទេសកម្ពុជាខាតគឺឲ្យរូបភាព ប្រទេសកម្ពុជានោះគឺអាក្រក់មែនទែនខ្ញុំដឹងថាអង្គទូតទៅទីក្រុងភ្នំពេញអិសរជនមកពីមហាអំណាចមកពីប្រទេសដែលកាន់អធិបតេយ្យប្រទេសពេលគេមកធ្វើទស្សនកិច្ចនៅទីក្រុងភ្នំពេញម្ដងៗគេសួរហ៊ុនសែនគេសួរឥឡូវសួរលោកហ៊ុនម៉ាណែតថាម៉េចទៅលោកកឹមសុខាម៉េចទៅលោកកឹមសុខាដល់ណាហើយអត់ចេះឆ្លើយទេអញ្ចឹងត្រូវតែអស់បន្លាយថាចាំនេះចាំនោះប្រមាណខែទៀតពីមួយខែទៅមួយខែពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំ រូបភាពប្រទេសកម្ពុជាមើលតាមអ្វីទង្វើរដ្ឋាភិបាលនោះគឺវាអាក្រក់មែនទែនអាក្រក់មែនទែនគឺប្រទេសកម្ពុជាយើងខាតខាតធ្វើណាស់ដោយដោះស្រាយលោកបញ្ហាលោកកឹមសុខាការចោតប្រកាន់លោកកឹមសុខានេះដោះស្រាយមិនបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងគេដឹងថាសុភាពអត់មានច្បាប់ទេចក្រណានាចង់ចោតប្រកាន់នរណារដ្ឋអំណាចចោតប្រកាន់
មនុស្សស្រោតត្រង់ណាគ្រប់ជាន់ឋានៈមិនស្អែកទៅដល់លើកឹមសុខាទេគេចោតប្រកាន់សកម្មជនគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគណៈបកភ្លើងទៀនគេចោតប្រកាន់ស្រែងចិត្តគេហើយតឡាការចេះតែកាត់ទោសទៅកាត់ទោសតាមបញ្ជារដ្ឋអំណាចទៅអញ្ចឹងតឡាការសុខខ្មែរមិនមែនតែរឿងនយោបាយទេរឿងពាណិជ្ជកម្មរឿងរកស៊ីរឿងចំនួនធម្មតាបើរដ្ឋអំណាចគេមានផលប្រយោជន៍យ៉ាងម៉េចគឺគេបញ្ជាឲ្យតឡាការកាត់តាមបញ្ជារបស់គេគឺគ្មានយុត្តិធម៌គឺមនុស្សស្លូតត្រង់ខ្លាចទៅជាមនុស្សរងគ្រោះហើយមនុស្សខលខូចគឺធ្វើអីបានតាមចិត្តអញ្ចឹងតើណាចង់មករកស៊ីសុខខ្មែរបើតឡាការបែបហ្នឹងប្រព័ន្ធតឡាការប្រព័ន្ធច្បាប់បែបហ្នឹងអ្នកដឹកនាំផ្ដាច់ការធ្វើអ្វីបានតាមចិត្តបែបហ្នឹងគឺគេចង់គេជៀសវាងហើយមានតែមនុស្សខលខូចដែលមករកស៊ីសុខខ្មែររកស៊ីសុខខ្មែរដែលមានរបបពុករលួយរបបចោលនិយាយឲ្យចំទៅមានតែចោលដែលចង់មករកស៊ីជាមួយចោលមនុស្សត្រឹមត្រូវគេអត់ចង់មករកស៊ីជាមួយចោលទេដល់រាប់ណាមានរបបដឹកនាំប្រទេសដូចរបបហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតសព្វថ្ងៃបាទបាទអរគុណណាស់លោកធានករណីលោកកឹមសុខានេះដែរច្បាប់ក៏ដូចជានេះពេលកន្លងមកខាងគណៈប្រជាជនតែងតែលើកឡើងថារាល់សកម្មភាពនយោបាយរបស់លោកប្រធានឬក៏សហការីរបស់លោកប្រធានដែលធ្វើការទៀមទាឲ្យដោះលែងលោកកឹមសុខាឬក៏អ្នកទោសមនសការនៅក្នុងពន្ធនាគារដែលរបបហ៊ុនសែនចាប់យកទៅដាក់ទោសយ៉ាងអយុត្តិធម៌នោះថាជាសកម្មភាពដែលធ្វើឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិផ្ដាច់ជំនួយពីប្រទេសកម្ពុជាទៅទៅវិញទៅតាមសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់សហគមន៍អឺរ៉ុបគឺសហគមន៍អឺរ៉ុបក៏បានពន្យល់ច្បាស់ថាជំនួយ EBA ក្តីជំនួយផ្សេងផ្សេងក្តីដែលអាចប្រព្រឹត្តទៅបានជាមួយប្រទេសកម្ពុជាដូចដើមវាលុះត្រាតែប្រទេសកម្ពុជាធ្វើការគោរពសិទ្ធិមនុស្សដោះលែងលោកកឹមសុខាអីជាដើមប៉ុន្តែដូចខ្ញុំនិយាយពីដើមទីមកអញ្ចឹងថារបបលោកហ៊ុនសែនរបបលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅតែបន្តចោទប្រកាន់ទៅរាល់សកម្មភាពការតស៊ូដោយអហិង្សារបស់លោកប្រធានក៏ដូចជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យផ្សេងផ្សេងថាជាអ្នកញុះញង់ឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិបដិជំនួយទៅវិញចំពោះករណីនេះលោកប្រធានមានការពន្យល់បែបណាដែរដើម្បីជូនទៅប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងបានជ្រាបអញ្ជើញលោកប្រធានគ្មានដណាគេជឿថារូបខ្ញុំសំរងស៊ីសហការីខ្ញុំក្នុងជួរគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមានបំណងមានប្រយោជន៍មានមជ្ឈបាយទៅឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិថ្កោលទោសរបស់ហ៊ុនសែនខ្ញុំមានឥទ្ធិពលអីទៅប្រាប់គេប្រាប់សិតអ្នកដឹកនាំមហាអំណាចនេះមហាអំណាចនោះថាឲ្យថ្កោលទោសរបស់ហ៊ុនសែនទៅគេចេះគិតខ្លួនគេមានភ្នែកគេមើលឃើញខ្លួនគេថារបបហ៊ុនសែនមិនគោរពសិទ្ធិមនុស្សជារបបប្រជាគឺធ្វើអ្វីតាមតែចិត្តចង្អេងចង្អាងអានោះចាំបាច់ទៅសំរងស៊ីទៅប្រាប់អ្នកណាមិនអ្នកណាក៏មើលឃើញដែរថាទង្វើប្រជារបបហ៊ុនសែនគឺរំលោភសិទ្ធិមនុស្សហើយគោលការណ៍អន្តរជាតិគោលការណ៍ការទូតរបស់គេក្នុងការតំណងប្រទេសនីមួយនីមួយជាប្រទេសជាពិសេសប្រទេសដែលចង់បានជំនួយពីគេណោះគេស្នើគេថាអ្នកឯងបើចង់បានជំនួយពីគេត្រូវតែគោរពសិទ្ធិមនុស្សអញ្ចឹងហើយបានគេតាមដានរឿងលោកកឹមសុខាកឹមសុខានេះគឺការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សមិនមែនសិទ្ធិមនុស្សលោកកឹមសុខាទេគឺសិទ្ធិមនុស្សប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទូទាំងប្រទេសដែលទាមទារសេរីភាពនិងយុត្តិធម៌ចង់បានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យហើយបានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យតាមរបៀបម៉េចគឺរបៀបបោះឆ្នោតបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវបោះឆ្នោតដោយសេរីយុត្តិធម៌មានការប្រកួតប្រជែងមែនទែនដោយត្រូវតែមានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដឹកនាំដោយក្រុមសុខាសប្បុរសពេលនោះលោកហ៊ុនសែនគាត់ចាញ់គាត់ដឹងថាគាត់មិនអាចប្រកួតប្រជែងជាមួយសង្គ្រោះជាតិក្រុមសុខាសប្បុរសបានទេអញ្ចឹងគាត់រកលេសគាត់រកលេសធ្វើម៉េចកុំឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិចូលរួមក្នុងការប្រកួតប្រជែងនេះដូចខ្ញុំនិយាយពីដើមទីរឿងពិតវាស្រួលយល់ណាស់តែប៉ុណ្ណឹងហើយអន្តរជាតិគេឃើញអញ្ចឹងមកគេថ្កោលទោសថាអ្នកឯងរឿងអីទៅចាប់កឹមសុខាអ្នកឯងរឿងអីទៅរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទៅគៀបសង្កត់កម្លាំងប្រជាធិបតេយ្យនៅស្រុកខ្មែរមិនឲ្យគេចូលរួមបោះឆ្នោតផងតែហ៊ុនសែនគាត់អត់ចេះឆ្លើយគាត់ថាអូសំរងស៊ីកឹមសុខាគឺមនុស្សបង្កើតចលាចលអីចលាចលអីគាត់ចលាចលក្នុងចិត្តគាត់គាត់ភ័យគាត់ភ័យពីការបោះឆ្នោតមិនឲ្យគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិចូលរួមប្រកួតប្រជែង
quát bạc cát rương quát bằng vai à rong bị à hương để quát pay khai cái nắp bạc ở sau rồi chiết pay khai cơm sốt khai pay khai sau đằng xí tới chọn bạc cát tha sau đằng xí nó tới plom thì chiết xã công an gọi chiết ở việt cao tu ở bọc hun sai vì cả lắp chạm vì cả lắp thiết bất thay xong bây giờ con khmer cứ chơi đó mình chăm phải chấp à rong mình chăm phải để gì do à ca khusma khun san do bao để gì à bây để quát đắc xa đấy khmer là na thì chưa thế cứ rồi sao tùng vơ khun san tùng vơ rồi bọc quát sập ngay đại pra ông nay ở praka ông pư ạ do tịch hóa một lứa nét sô trống đại tiêm tía do tịch hóa đang xảy tiếp xâm phạm chi địa khmer và lúc thiên đòi xa rương đây là một lúc cầm sổ khá nâng cứ dù mên tên hay ca chùm rẻ ca xa xu nâng vì cho ra nước trang xa mên tên lúc thiên ai chia có ban thế thả rương nâng ai nâng chọc ai nâng chọc nơi bê chạp chạp đi hãy tì bóng phót này rương nâng ta ta miên cho đại tự đọc sài chênh thế lúc thiên rương nâng bự đọc sài cho lư sẽ chặt hóa cho lư cả bích hay sẽ chặt thoa được cá bứt nòm mọc nơi cho thể thoa cứ đọc ắt tránh nhỉ miên tài cho lứa ca ở sầm lót đôi chia sầm lót lố cơm sục hà tha ao được cơm sục hà người ta tuôn qua tới từ tuôn qua tha quạt nâng bàn trong đua rụng lung rồi bóp hôn sai đòi pra ông phơ hằng xa miên ẩm rích căng xã rốt ẩm rích chui quam trô quạt vị khrôi bà lục cơm sục hà dồi prom xa đặc hiệp riêng mình tính á xa đặc hiệp riêng cái trao và căn quát đòi mình tầm non đòi đòi trao và căn được cục được kiểu gì mấy bởi quát từ tuần qua xa đặc hiệp chẳng cứ quát rồi khuôn quát rồi khuôn cái nằng quát cái cắt tôi quát từ đăng nơi ủ tô từ đăng nơi sở la cùng pu lấy cả cái tha thế này anh từ tuần qua tha để ai miên tốt để ai xa để kịp hái cứ cái cắt tốt hơn cho mình về nó cái áo ấy đang mặc sắt lượt lại tốt về nước lục cầm sốt khá rồi cứu này khi ông tăng tha kịp xa lục cầm sốt khá áo thà lục cầm sốt khá xa để kịp tới xa để kịp tới đừng từ tôi tốt chia cùng pu chia sạt có sạt lá cùng pu ấy kì kì nâng đồng cao tốt à cả đam tiên tốt lục cầm sốt khá tăng pi sạt lá đồng bô mỡ cứ ắt miên xa rư ấy bàn thiệt đấy hãy pê nó bán cái hồn sai nâng prap hãy pra pra mạc sát hãy lược lên tu nâng chỉ lược lên tu là tu cho nâng và ta biết cái thời lược lên tu hãy cầm sục khá nâng ruột luột nâng cầm sục khá ai thưa nhiều bài ấy vinh và cao cả nặng bạc ấy môi thầm mây tớ còn ta rương đầy than ở cơm sục kha một đặc nam cái nắp bạc sòng rùa chiết của hà lấy nó cần cơm sục kha nơi cả chiều bờ thiên cái nắp bạc sòng rùa chiết ẩn chăng chẳng các bạn thiếu chiều bờ thiên đầy tì không khả năng đại lục cơm sục kha chiều bờ thiên cái nắp bạc sòng rùa chiết ẩn miên là sợi thiếp nhóm sòng đẹp sĩ đặc nam cái nắp bạc sòng rùa chiết không khả năng chiều bờ thiên đầy tì suy thà hết à vậy ban lục cơm sục kha mình prom xa đẹp thiếp tam sầm na hồn sản vì bố bố cơm sọc ha xa được kiếp thác quát khóc mẹ nữa về nó cứ là nạ quất nhiều bài quát chọc cứ quát ăn mà thêm từ tui qua là vậy để luôn ăn bàn thừa xó từ tui qua tam ca sầm lất rồi bỏ kế từ tui qua là vậy rồi luôn vẫn rồi luôn đại mà nẹ quán rồi luôn đại mà nẹ quát quát chịu bục cơ mà nẹ đại hồn sản lấy lọc thơ mách ở rồi luôn ở miên sức sở đây kiệu vinh ai thôi thì vô bài vinh phần tai quát bắt mong kê chúa đồng ơ vì quốc khơi thác quát tới xa được kiệp tới xa được kiệp à rương ọt mềm sao trong rụi luôn mà nè ấy tới xa được kiệp rương khó nữa chẳng lục cơm sở khác quát quát chả lạc phá quát biên thiếp thay thân nộp hòm quát thả ọt tê thêm ọt phẩm xa được kiệp tam khôn sang sna đế mà thêm ọt bàn thuê chân phóng ở thêm xa được kiệp thêm bàn rụi luôn đầy luôn ấy nữa ta cái nắp bạc xong rồi chiết đã dọc ca chọn và căn lư cơm sục hà thưa chỉ lẽ đã bê rồng đi cái nắp bạc xong rồi chiết từ cái nắp bạc xong rồi chiết từ nơi tới kia rồng đi tới đáy nó rồi luôn được cơm sục hà mà này ai chỉ một cô mà này ai cút dẫn cơm sục hà qua thao ớt do mà thưa anh à sợi kia bạc nâng
rui khuôn đài mà nè anh ta cả đã bạc xong rồi chết đầm nào ta làng tình ọt mát hay không chua cả đã bạc xong rồi chết mình kê châu và căn thả được non cả đã bạc xong rồi chết cho nó là khô tật đón sạc cam ở chân cả đã bạc xong rồi chết nó mùi lật hán kê châu và căn đấy chắc là ca châu và căn kê kê nơi châu và hốt kê nơi đạc tốt và hốt kê nơi thua ba và hốt sạc cam ở chân thả được non cả đã bạc xong rồi chết đó cái chết cái bị cầm số khác và cầm số khác còn xa lại tiếp bài nặng chẳng được cầm số khác có ắt phỏng có ắt phỏng đặt khác ắt tranh bạo hơn sáng ắt tranh ca sầm lót hơn sáng ắt xa lại tiếp à lương à bây hơn sáng trao quát trao nói ắt vô thì thoát tuy bị cà tật chắc bàn bị kẹt bởi trong rộng đồng nát sấy tôi ở cầm số khác xa lại tiếp tại đó ra ma cầm số khác ắt xa lại tiếp nó hơn sáng ắt hiên thưa ấy tê ắt ai thua ấy lướt vì nâng thế quạt bàn và bàn nâng hái quạt thua ai cả nạp bạn xong thua chiến mình ai đầm ca bán mình ai miên sạc và tiếp quạt sẽ bãi chết đấy bàn nâng quạt khổ quá đấy chết quạt ô mình lại quạt ô mình lái ai sẽ tha là ca đại nâng nơi chết là to tới vừa ông tu sạc cũng ông đã chết xuống thao được cơm sạc khác đó là hơi cả đây cơm sạc khác đó là hơi có thể nó sai lưu từ lá ca rồi quạt ra từ lá ca quạt nó ngay ô mình lái tới vì mặt khai tới mặt khai vì mặt năm tới mặt năm mới tăng pi một phần một trăm pi quan đọc bằng pel nó như là pi quan mà pay buồn hơi cứ bằng pel năm hai cứ ô mình lái ở trên anh tiền trên anh tiền nó cứ ơi là bọc phần sáng bán đầm na cá từ mốc của tp thì xuống vì lương cơm số khác cứ quạt hai trăm ban và mát cứ quạt trở nên tê và vấn đề tại tam cá bít cả ở đây cơm số khác nó đôi chia vẫn là nơi không nơi khôn sang chăng đôi chia chăm vui tiếc vùng vùng co khôn sang chăng cứ cơm số khác quạt mình ai đọc gì anh ba nhà hàng nó đòi sốt rất đòi giúp để thoa bán đấy quạt thử và ra ông bự ạ giúp để thoa mà lừa cơm sốt khá mà lừa cái nạn bắt xong rồi chết chỉ riêng là hốt quạt sốt chết ở miền bản la được không này quạt ở miền chăng ở sẹo bùng bùng có quạt thì cái xua riêng cơm sốt khá mà đó nó quạt nhem nó quạt không mà đang chơi giờ mấy ta chết cả trăm mà ôm bản lai chả cả ta pê để liên nó cứ thưa ai khôn san chậm đánh tên ai là bọc khôn san ai ta khôn phô kê lưu cha ông ta đã chết phần tái cả ở đây công số khá nó cứ áp miên ấy tâm sắc nơi đã đại bà lúc tiên miên cả ở đây mũi đại mà hà chuân trắng đăng và thaym thì xong cả bọ sài rưu cầu cạp dù bì lúc thiên cả ở đây là bọn lúc công số khá đôi lúc thiên miên tôi sắc hẳn bánh bánh chó cứ ca cho bà cắn chuộc bẹp bộ an tận đằng xã rốt ảm rích có đôi chìa bà tế mà chúng luôn tiết đại kỳ trao thạc khúc khất cho mùi lục cầm số khá đám bây bắt đua rùm lùm rọt thà bì bà và tại hẹt ấy ban chìa rõ bọc lục hôn sai nâng đôi thà mân chặt ca bà tế đại bẹp bộ an cho mùi lục cầm số khá hay mà chặt ca tại lục cầm số khá mà nè cả ở đây để trao thạc bẹp bộ an bà bì thiếp tận đằng xã ca mà chuôn cả nạ bạc sụ cú chiết tiếng khăn ông nâng cao bà tế mà chân nôn nâng có rong nơi ca chọc bà can thả bẹp quan chứa mùi lục bà thiên nâng thả đăng nôn cả nạ bạc xung khu chia đai nè khlạc có trái chọc bôn tình yêu kia nè khlạc có trái cắt tốt cầm băng mốc ấy chạy đàm tại đói lại ca chọc bà can lục cầm dọc khá thả bẹp quan chứa mùi xa rõ đảm rích nâng bà tế chia thập tay xếp xếng rõ bọc lục hôn xa anh mình bàn thua ca chọc bà can rước có cắt cả đây chìa phơi ca thế thả tao mà bị mùi hát ấy bàn chìa rõ bọc nâng ạc pra tổ lá ca ai cắt từ lơ sở nông rương đại lục cầm sạc hạ bẹp quan cho mùi ông mà thật đôi ảm rích ấy nâng hạt ấy của mình bạn có đăng có đo và xa rốt ảm rích vì ca bẹp quan từ cho mùi lục cầm sạc hạ con cặp đô lùm rập thả bị bàn được thiện ta hạt ấy được vì bố mình hiên cho bà căn xa rốt ảm rích ở toàn cho bà căn trong tay lục cầm sạc hạ tha lục cầm sạc hạ bàn thua ở vậy nâng cứ đòi miên xa rốt ảm rích nơi bị khói cái tờ lá ca sọc khmai hay rạch thà bì bà sọc khmai mình ai chênh chmua xã rạch ảm rích phong thà miên mà hạ ẩm nai mùi miên bật tế krai mùi chùi cầm sọc khá bần thác cơ tây khóng kênh dây hai thà ảm rích phối lục cầm sọc khá bê đà kê chắc xăng đà kà thà quát cả vị trí nam phi quan đọc bay nơi Australia nó quát nì dây thà ông ca bật chê tập bật tay nơi xã rạch ảm rích ông ca đã lược đồng ca ơn sự mà nuôi cá, việc sự mà nuôi nó, cái phần đó chồng nuôi ấy quá, phần hai chồng nuôi
sọc chắp thư sạc cam và kiếp ăn sẵn xa đôi chùm nuôi nông cam và đọc và đa ai và chưa bỏ rót ai cho rùm nông sẽ khá sẽ la là bây bẩn dưa bị sức mà nu bị là khi phải chết tập tay anh nó kì chui men nó kì chui men chắc tôi chỉ kì chui và bắn nó việc miền hướng ấy từ trong và căn đấy bắn đá trong và căn là vợ hôn sang trong và căn cũng khác thì thằng trong và khăn trong thưa bạn để quạt đời pra ông phương hàng xá và đang nới đá cái bóng cọc biết thà miền mà hảo nay thì biên xã rất là rất nơi nơi bị còi cái còn từ để gì đây không sắp siêu ấy bật ra bữa chân chua ở hiên trong và căn xã rập Amrit tròn trong ở hiên tế xã rập Amrit vì bỏ màu vinh cảm ơn bạn bằng hào kiện này lúc ai ạ kẹ rập tử tuôn xã rập Amrit nhé bẹp khôn sáng khôn sáng anh chua đấy từng gì đẹp đá chẳng nhưng mà nó xã rập Amrit cầm nhau tích tế thật cùng chua cùng để gì đẹp đá các bạn khôn sáng ngặt và là chọn bật căng là đồ cơm sức khá tham viên mà hàm nay miền ấy và là sắp siêu tha xã rọt Amrit và thay bữa ai mê thế vi đồ cơm sức khá chênh chua xã rọt Amrit hay hay ẩn chương đậm năng xã rọt Amrit mà châu xa phần nạ ca rương cơm sức khá ở bọ sài ở bồn dư thật xã rọt Amrit miền tẹp quan là bây giờ là sắc còn dọc chua xã rọt Amrit dọc bảo pra kịp đẹp khôn sáng chẳng hãy bằng khôn sáng thay khôn sáng ọt hiến trọng và cắm xã rốt đầm rích tròn tròn chìa phơi cái và để trọng và cắm cầm số khá thà cầm số khá nâng miên xã rốt đầm rích nơi bị khôi ảnh thì quả là thưa ai rương nơi chìa rương tây khăn nông và chìa cao của chìa và ta ơi cả xuống ca bỏ kê nơi nông pinh trọng và cắm xã rốt đầm rích tròn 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 ạc hiến này ạc hiến này thì vì bọn của mình thì chắc cũng liên là bạn khôn sai là thấy còn là cầm xác khôn sai còn bạn sử luật cầm số khác bạn ạc hiến từ bác qua từ trong và căn xa rốt ẩm rích đó là sao bạn lúc tiên là bẹp con từ nâng từng nét từng nông xã cung on trả chiếc mình tha lộ cầm số khá lộ cả thiên đến dây rung tư chỉ tu tư nặng chia tập tái tay miền từng nét từng nông chưa mùi xã cung on trả chiếc đài và căn là thị chia tập tái đối kia đối chia xã rốt ảm bệnh Australia Europe ấy chạy đàm rồi từng nét từng nông ca nghĩa rồi viên nét chia tập tái nâng nét chia tập tái nâng tầm nét tầm nông ở viên ở bóp lục hôn sáng chưa mùi bật tích của mình đi đôi chìa bật tích chân ấy chạy đám đại rồi bóp hôn sáng ảnh nhạc ao xong của phương phai nơi không khai bật xuyên lúc ấy chạy đám lúc thêm bảo priếp thiết tầm nét tầm nông ở viên cọng nét bật chìa thập tái từ bật tích bật chìa thập tái nâng tầm nét tầm nông ở viên cọng lục hôn sáng từ bật tích chân bắt đầu ở chân thuê của phương phai nâng nơi không bật tích Campuchia nâng thả ta tầm nét tầm nông mùi nát đại nguồn hàn thì phây khăn từ đó bật tích Campuchia chân lúc thêm tình trạng thần đông na đại thừa ao bị tiêu cao của chi bắt bóng áp phiền khất thực phiền rồi bọc luôn bắt bóng ai cứ đi phiền rồi bọc luôn bắt bóng áp thấp ở đây phiền rồi bọc luôn ao mà ha hôm nay na mọc sang sông mua lật than sập mọc ở riệp trong thừa sẽ cam áp phiền ở đây là bay bầm ra phao vào nhau mà hạ hôm nay nó hơi ai nuộm mập ai miền cao bắc từng kích kia vì bố chân riêng trong mùa là than nơi bởi tế cao bởi chia nó cứ đào bay từ chuyên viên bởi tế chất kháng hơi bởi tế chất kháng khi mà nơi sinh nghiêm ấy khi bác chia Pratikam hai khi bác chia Pratikam hai hơi bởi tế chất kháng biên trở nó hơi xa rạc ẩm rích cứ quan trọ quản trở nhạc đại là cho bộ nhiều bài viết đi nhiều mà bỏ chân đại chân nâng cho bởi tế Campuchia thôi chỉ chân hoàn chắc của thân nạc thống á bởi miên sự thiệp ca tam tăng nơi không đọc bằng dương là hốt đọc miên ca phát được kịch nha khi ông chưa tha tên nó cứ sống kiếm bị chạp chạy lương sống kiếm bị chạp chạy được không đọc bằng ngay hay chân chứ bác chìa pra mùa là than sắc bọc luôn nơi riêng ra mùa là than sắc nắng đàm bay tới chiên biến và tế chất kháng tới tốt sắc của ai nia vi vì lộp xe rây nia vi vì bởi tế chụp bún nia vi ảnh rích ấy cứ ai trả cho
nông đồng bằng cái hai thà sớm mất chân thẳng bố bằng mẹ sớm mất nó mẹ bỏ chân đấy nà sớm mất nó chia sớm mất ăn ra chết từ chân thở ca viết ký thở ca cướp rong đại nữ sớm mất nắng mình mẹ sớm mất bỏ chân thế thì sớm mất ăn ra chết tại chân cái viên này vô bài chân người ta xây cho bỏ cái cướp rong đó chắc cái phở mua là than sập nơi riêng năng đã bị pradia via chấm băng chôn họ chấm băng rồi bao kia nó từ địa thứ ba cột cung rồi bọn năng chắc bị chấm chỉ ba từng cái nhá địa via American rồi bên địa via chấm băng địa via ở Việt Nam địa via ở Philippines địa via ở Indonesia địa via ở Australia có cái thua đậm na được trong đồng bằng nước này để bắt được cái thứ hai chẳng chẳng từ bắt chia pra dân họ chẳng băng địa bia chẳng băng từ chiến biên từ via pra ha địa bia chẳng băng rồi địa bia phía địa chỉ cầm sĩ biết có cứ bơ mình bơ nơi ta chọn cắt đòi mình cho chân tục đạo chúng phục bằng ram đi bởi cái chân cứ chân chắc chân banh phần lịch chân chung chưa tha bê nốt cứ dân họ xa rõ ràng rích dân họ chẳng bán mà tầm lẹ của bài bởi phục vay cái bài này nhá bởi cập dân họ chân chanh bì riêng từ vay ghế từ vay kê đang sử chân thằng thứ bốn hay đang sử chân thằng thứ bốn nó tự nhiên như bia chấm băng về tiền để kê bạch chăng chân từ về nó kê pro thì cầm ở bên kê thử mò tổng lệ quả bay cầm tích mua là than sập chân nơi riêng mà hai bị mẹ đã bắt nắng ấy đã bắt được kích bắt nắng nào phơi sập riêng nó bị chạp che đo đồng bằng nam xem tiện năng chẳng ban ở đây để hôn sang thôi đi biển nằm mọc nơi cua thác sản phẩm Campuchia nó bị tùy bị cách bồng riêng chỉ còn bà rí á khi ông chưa tha xã cung ăn đã chết thì cái nên đừng cho cách bồng riêng chỉ còn bà rí thôi chỉ muốn là tham đã bay rụng lực là bay đặt tiền đặt tiền rồi bỏ phần sai tha muốn là tham sắp chân nơi hiếm đấy từ việc tùy bị cách bồng riêng chỉ còn bà rí hai bờ khôn sai nơi tại bạn phải sai thả mình men tê ấp miên tê mình men mua được than sập tê chân mình men thuế ban tam chặt tê sao máy đi po cái ấp ban này và po cái thọt rụp ba thì và cá thì mưa khơi mà nước đá ở một thời thì mưa khơi này chẳng thì khơi nhà mua được than sập nơi riêng nó cứ chân vùng rít nó cũng riết vì mặt hai tư mặt hai nó xong bằng thêm xong à kia bằng thêm xong từ lấy ôi dân họ cho bằng thêm vùng riết vùng hai riết trong hai thằng là chân là sản phẩm ao như viên chấm băng can được thông lan can được tràn lan ai mà sản cho rất cái khơi từ ở vậy để chân xong nó bởi vì phải cái nó xong ao đi sẽ cho đã xong rồi o đã biết là na kỳ chưa khi nào phải chạy cái tiết kỳ mưa lẽ cả nặng sầm nóng nó cái thải nhà đi sầm nóng đi sầm nóng sắt đó sầm lấp vô thia sầm lấp đi đi chấm băng vô hoang chấm băng thì tiêm lẽ cả nặng chấm băng ấy chắc cái ở chưa hôn sai bạn để sai giá nát cái ở chưa cái nâng sơ tha ao miên cái nặng cam cả cái nặng cam thì cả ông đã chết mỗi mau pin đất mưa cả này vô bơ còn là gì bạn để sai cái mót miền là na kỳ chưa chắc một trăm ở kỳ chưa ở kỳ mà mưa toàn nè ở kỳ mà mưa luôn kỳ chẳng dùng cách phòng riêng thì còn phải đi nâng miền cả nặng cam cả ông đã chết mỗi mau pin đất nơi mua được hàng sập nơi riêng nắng đang bay nó bẩn chẹt tha à vây để hôn sai bạn để sai nắng kế mình ai chưa ba đấy một bộ đã kỳ khơi cả đấy kỳ khơi chứ ba rút thọt để thọt bị ao cả mọc khơi chứ ba hỏi bây giờ bộ hôn sai tha mình men thế chắc ai hôn sai non kia từ mới tới non nhạc sạc ca luôn nè kỳ mỏ mưa toán ao kỳ mỏ mưa hay kỳ thưa là bài ca tới còn thấy riêng nước bị được khắt đau của cúc mình hôn sai mình ai phô để riêng công sự khác còn mình ai phô cái ban à riêng mua được than sập nơi bỏ chân nơi điểm nó còn mình ai phô cái ban chẳng riêng nước bị đôi chân phía đó ngà vậy để hôn sai để dây trọng phô cái sự máy đi mình ai phô cái ban cam chặt chân tê chắc bạn kê chua và đây cam một chia cỏ ạc rắc hai cái khơi thà và đây cam một chia đồng yên từ đó chân đấy hẳn nó bị non của thạch của thân nặng đó là bởi vì cao bởi chia đó là bởi chia đi khai phóng của thế bị khôi khát mà dàng chuyện khôi khát của rất khai cư ở miền ca nghiệp thử
ca nghi đại rung chắc crom hôn America thông thông à đôi chỉ crom hôn Apple crom hôn Apple mình vừa tuần sắp đây iPhone nữa thư computer thư ấy cương vật lá electronic ấy trở nên crom hôn là đại chi tiết trong còn là chun chịu chi họ crom hôn Apple đại thư tuần sắp đây iPhone à lấy xã đoạn đặc biệt trong khuôn đặc biệt này thì thưa nơi sọc chân thưa nơi sọc chân cứ rung chặn cứ prong priet thưa nơi ở sọc chân hay thưa nơi lụa ai chân được trong sọc phong và đã thiệt ra nuông tranh từ cài từ lụa nơi xã đoạn đặc biệt vinh lụa nơi ở rộng lụa nơi ở sài lụa rồi khuôn hoạt động của tây campuchia cả lấy đời chân hay nơi xã đoạn đặc biệt và cho mốc đặc thì chân chỉ khuôn thân nặng sầm rập đặc biệt và buộc chân chặt tốc xã đoạn đặc biệt chia sạch trời chắc đặc biệt ha cố thân nặng cho mình dễ bị ông bị sai yếu thế cho mình dễ bị sai sai tật cách cố thân nặng sai tật cách vì pro nơi rong chạm Amrit nơi không nơi lưu tật đây và thế trận chẳng chẳng cái trong bất tiền na cái trong bất biệt tiền na cái trong làm tham tiền na sẽ chặt kế chẳng phải bây giờ sai tật cách sao Amrit cứ khôi khát chờ bạn sao Amrit cái đâm chắc cái thòi thì ta cái sông đọ rong chạm cái chặt đang đọ rong chạm cái sọc trận dọc tới đắk nè cái dọc tới đắk và tới Việt Nam thì Việt Nam bị chọc ở chỗ mũi chân nó bị sủa chết chân cái đọc và tới đắk và tới Việt Nam cái đọc bị chân đeo mặt đắk và tới Thái cái đọc bị chân cái dọc tới đắk rồi hôm đó và tới Ấn Độ cái đọc bị chân cái dọc tới đắk và tới Indonesia và tới Trung Bình Dương chân và tới Trung Bình Dương nó cứ chấn đánh đại ban rung chắc America rung chắc là đó là ca nghĩa phương đó là khai cho nó là khai khu mình chân đó là ca mà đó còn đó là luật co đó là ca mà co cái cứ chấm nhanh ở bên đây là các sư thà mấy cái mình mặc nặng rung chặt nâng lên bên đây cao chia pháp cái thà ế ắt mau thế cái không kích bị chân thì do tự đặt bên đây na để mình rồi nọ chân hơi bị do rung chặt nâng do mặt nặng sọc mái bị đôi từ phía nữa đọt vì sọc chân do mặt nặng sọc mái rồi nọ chân thui bàn tam chất rồi hỗn đau biên bù là thản sắc rồi bắt chân nơi riêng chẳng bơ đạn mua lực đạn rung chạm nơi sọc máy rồi biên bay hãy chân trong chở bạch co rung chạm nó trong cầm tích rung chạm nó cứ không cả đạp tay chân chắc thì ạt mau sọc máy thì phải có đạn nơi sọc chân nó mới đạn nơi sọc máy biết đôi chân kia chắc khác là khác cả mà co máy để dương khoa càng nghe thôi để dương cho mang càng nghe thôi đó là anh yêu bay on the chết rồi bắt hôn sáng đấy cứ cho bách có quân rắc mai cho bách có ca mà có mai cầm ai miên ca nghe thuê cầm ai ban rắc hai trang cầm tựa ca mà nó còn đa này ở bạch chay từ bị chia từ nước này electronic để chia nạc cút bị phục lộ nha lấy từ miên khai tha bạch nha số bạn đi mất ý vũ cứ sạc ca mà phiếp sổng bóng nặng vẫn ăn miên mau sổ khoái đấy mà học ở tế Việt Nam mà học ở tế Thái cứ chồng đánh ở tế Việt Nam ở tế Thái của quốc kia mình rồi nó chẳng tại khuôn sáng quạt thử cá rồi bọc chân là bây cá bí ở mạng quạt đơn cao sở máy mai cả hòm Pol Pot quạt ngúc chủ mối chân cứ quạt tưng chân cô mà đi đàm bây cá bí ở mạng quạt ạc miên là nà rộp an là Pol Pot đấy viên thật chân chui Pol Pot cứ Pol Pot nó cứ chìa rộn nọp rồi bọc chân mà rồi phía rồi lấy nó khuôn sáng quạt đa tam quần lông Pol Pot quạt thương ba phải chưa qua rót rồng lúc sức mà lúc anh chẳng tới ông đã chết cái tam tan hay cái tha mình cua thư chẳng ấy này anh thử ở biết là chịu chết đập tay nơi sọc mai chẳng hôm sáng thử ông đã chết stay out ở đường cầm sọc kha đường đã bắt sọc rồi chết ấy cứ quát máy từ đọc chân của chân ông biết đã khá này chân tha này anh chẳng sầm lặng khmai bảo mang liên nhé đôi cá Pol Pot sầm lặng khmai bảo mang liên nhé sầm lặng tới chân nơi để chui Pol Pot chiến địch lấy nó chân nơi để chui hôn sai là chiến địch hôn sai thứ ba riêng hôn sai bảo plan chiến hôn sai cục rồi lui lược con rồi mau chụp nuốt đôi cổ đây thằng chương chân nơi để chui cổ đây thằng chương chân ắt chứ có ba đây riêng đôi cổ đây thằng chương nó đặt bay về từ nia phần tai ao giờ cổ đây thằng chương bấm ra phao phải vào chân cứ chân chui là hột sọc mang chẳng này, đó là na hôn sang hôn mà nay mà ra phao bây giờ chân ở chân miền sức đặt mua là than sập nơi lưu thực đây và đi Campuchia cứ
chân chuối nơi để chuối hàng chuối lui trở nè cô chồng nuôi hay là bạch thọ là bỏ chân nó cứ từ từ admin cầm rắc đi hay chuối admin làm la phía đi chuối từ dọn mong cục rồi lui chặt chi thì chạy kia ấy ra mấy cái dọn được chua sau khi được xây lui bị chân nó xây ba tám trận chân tôi để biên chồng nuôi hay là bạch thọ bài nữa bạn là bỏ khuẩn sáng ai ruột bạn hai bữa là bỏ khuẩn sáng đã bay ruột thử xong quần chân xong quân chân từ rồi nọ chân nó nãy bị nhục Amrit cầm quân Amrit cái ấp mà bị nhục nơi sập má nó bị khát khát sai tật cách mà thế cả một chiếc khát quân lực có khát du về chân má lại ấp miên ca nghe thưa lọ lọ rồi xá nhiều bài từ từng tư rồi bao phần sáng rằng nhiều bài đây không chặt trong là thịt chặt tập tài pháp đã rằng nhiều bài ca bảo tê là chặt trong rằng thì quân đội bảo chân đã cướp được tóc nơi bị tiêu diệt họ lục thiên tam và sa lục thiên đang bay tại ẩm này to bụi này cầm cù sa tơ cồn hún cầm cù sa tơ cồn hún ban bẩm phái chờ rắn bị chia tập tay nơi không bị tiêu diệt cầm cù sa tơ cồn hún ban bẩm phái nhận vị nội dục tuân lo lo mình ao mà rosi nơi không bị tiêu diệt đại thưa ao bị chia bờ rót khám ấy cứ bắt bỏ chi về phía bắt băng chấm đầu bắt bỏ chi về phía thôn thượng hai đám bay tại ẩm nai giờ bọc luôn con cua sa tơ cồn hơn sóc chất rồi nó chấn ao chấn bọc tì tăng vừa lên là than to thuộc cả vùng phai ấy nơi không bật tay Campuchia lục thiên không liên bật chưa bỏ rót khám ấy nâng nét đại sản lan chiết đám bay rồi đọc bật tay Campuchia tranh pi con cua sa tơ cồn ta phụ kia tuyệt vời như này lúc chung thì dây chân lực chân xa hơi xong ai ở thêm đẹp khả năng vì vô nhiều bài hôn sai đại tự ép cho vui chân nguồn mọc rút thân nặng đó là tình cảm của chị xong thật sốc sẽ bắt đập hiếp xong thật hiếp liên là bài nâng đôi liên phương nâng chạy đáy vì ai tự chạy phát đẹp tiết dân bởi chế thiết khóa hay không thả bởi chế thiết khóa chỉ tu tớ nâng cứ nhạc đề khi sắp thái này thì nơi không chua cả đáp bạc của chế chân Campuchia khi mình hiên thì dễ tại vì đang thà hôn sáng đã phải khó hại đã bay ở con quạt một chủng nuôi quạt trong ca đặc nó phải tiết thư dụ rộng tay chủng nuôi quạt đi quạt pra lập bệnh tràn nhà bằng tu chỉ anh tu chỉ giang nàng cả đời quạt đã phải khó quạt từ thua rồi nó chẳng bị khó thân nặng được không dễ khó thân nặng sau đó sọc bởi tế cao bởi chí hãy khói thạp phát bởi giáo sai tật cách đó bởi chí bởi rõt khám ai dù bởi chân khám ai cứ khói thạp trở lại khôn sáng bằng plan bởi tế cao bởi chí bằng plan chiết bằng plan trọc sẵn bắt chiết bằng plan ả ná cút dù bởi chân khám ai về bằng plan ả ná cút bằng plan chi bởi phía bởi luôn nơi sắp thay bà chá bán là cao sắp thay bằng plan ổ cách ao bị chia bờ rót khai ao dù bị chân miên ca nghe thua là o những cứ khôn sáng quát bằng bằng plan trở nè chẳng được không chua cái nắp bạc chỉ chân miên thì dù bạc thì chưa chạm đây tôi chỉ tin mình toàn để gì ấy thì rong trăm ở cả mà mùi khôn sáng cùng tại plot sniet sự tha là ca ông đã chết không là bon dân cùng tại vì quát hay khôn sáng mình men à mà tại hey khôn sáng thì quát mình thay cho luôn mà rồi làm em chẳng ư chụp bạc chia bên về liêm mà đó là hôn sáng tuần tay tuần chương mình tích phát xuyên cái này nàng thích từ ở bên nâng đường biên cả bài phụ này không chua cả nạp bạc chỉ chân cao của chí kê nâng phát triển cao mai kê nâng chết của cả nốt đảm bây đọ cho con hôn sáng tránh vì bốn đọ hôn sáng tránh tức con hôn sáng của mình ai cho đấy bởi vì làm tạm chương khao ở kia khi mình ai cho chọn tới luôn như thế chẳng bên lúc nè xong ai bởi chơi điên khai ngược ngược bên miền bắc việt nam vì cái đặc bản của chế độ Campuchia đại cái thôn tròn về phù hôn sáng thừa cái đó có cái bắc việt nam riêng ấy mối bên về lia riêng ấy mối bên đó bây giờ được mang dương trần ngược bên đó miền con cẩm lang và đặc một na thôi ta vẫn chia hôn sáng máu banh sầm lấp bây giờ bắc việt nam thì ở đây bây giờ bắc việt nam mình toàn hiền ngược vì phù đăng thà hôn sáng nơi miền ẩm này quạt nơi bẩn chia con cẩm lăng và đạp vứt mỡ manh sầm lấp và chia vào đạp khmer đại thiên ngự văn tài tây nam miền ca đồng chưa đồng chúa sẽ tham là ca chấp đam ở prepru đó cứ nâng miên con cẩm lăng và đạp vứt mùi này cứ chốt thôi tam hồn sáng cứ ắt mỡ manh sầm lấp
ប្រជាបរតខ្មែរទេផ្ទុយទៅវិញមកការពារប្រជាបរតខ្មែរពេលណាប្រជាបរតខ្មែរគឺមានទឹកចិត្តមកមានទឹកចិត្តថាកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធមិនមែនការពារពួកជនប្រជាទេកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធជាកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធជាតិគឺការពារប្រជារាស្ត្រពេលនឹងងើបទៅអស់គ្នាកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធសាជាតិក៏ងើបប្រជាបរតក៏ងើបក្នុងជួរគណៈបកប្រជាជនមួយផ្នែកធំដែលគេធុញទ្រាន់នឹងត្រកូលហ៊ុនក៏គេងើបពេលនោះគឺកលាប់ចាក់មួយរយៈពេលខ្លីនៅមានការប្រែប្រួលនៅប្រទេសកម្ពុជាបាទលោកធានងាកមកបច្ចុប្បន្នភាពវិញការបោះឆ្នោតព្រឹទ្ធសភានឹងគិតមកដល់ក្នុងពេលឆាប់ៗនេះហើយរយៈពេល2-3 ដងហើយដែលលោកប្រធានបានធ្វើសេចក្តីអំពាវនាវទៅដល់អង្គបោះឆ្នោតក៏ដូចជាគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យមានគណៈបកភ្លើងទៀនគណៈបកកម្លាំងជាតិអីជាដើមកម្លាំងគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរអីជាដើមឲ្យចេះធ្វើការជាមួយគ្នាបែងចែកភូមិភាគគ្នាដើម្បីបន្តការងារការតស៊ូរបស់ខ្លួនប៉ុន្តែតាមការកត់សម្គាល់ឃើញថាមិនត្រឹមតែមិនទទួលយកឬក៏ស្ដាប់នៅការអំពាវនាវគណៈបកនិយាយឲ្យចំទៅគណៈបកភ្លើងទៀនថែមទាំងបានដកអង្គបោះឆ្នោតមួយចំនួនបាតណាបាតណីលោកធានតើវាមានមូលហេតុអីបានជាដំណើររឿងវាមានដូចរាល់ថ្ងៃនេះតើវាមានអីលោកធានស្ថានភាពប្រែប្រួលក្នុងជួរកម្លាំងប្រជាធិបតេយ្យមានការប្រែប្រួលល្អពីព្រោះព័ត៌មានដែលខ្ញុំបានទទួលក្រោយពីសេក្រារីអំពាវនាវរបស់ខ្ញុំទៅកាន់អង្គបោះឆ្នោតឥឡូវនេះមានការយោគយល់គ្នាច្រើនដូចជាក្នុងការបោះឆ្នោតព្រឹទ្ធសភានេះក្នុងភូមិភាគពីភូមិភាគ1ដល់ភូមិភាគ6ភូមិភាគ1គឺភូមិភាគភ្នំពេញភូមិភាគ2គឺភូមិភាគកំពង់ចាមត្បូងឃ្មុំភូមិភាគ3គឺភូមិភាគខេត្តកណ្ដាលភូមិភាគ4គឺភូមិភាគខេត្តបាត់ដំបងខេត្តសៀមរាបហើយខេត្តជុំវិញបាត់ដំបងសៀមរាបហ្នឹងភូមិភាគ5គឺភូមិភាគខេត្តតាកែវខេត្តកំពតនិងខេត្តកែបភូមិភាគ6គឺភូមិភាគខេត្តព្រៃវែងនិងខេត្តស្វាយរៀងភូមិភាគទាំង6ហ្នឹងឥឡូវនេះគឺមានតែគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរទេដែលឈប់សកម្មជនអ្នកដែលគ្រប់គ្រងគណៈបកកម្លាំងជាតិគឺសម្រាប់ចិត្តគឺបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរតែមួយគត់អញ្ចឹងសង្ឃឹមច្រើនមែនទេសង្ឃឹមថាទាំងភូមិភាគពី1ដល់6គឺគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរដែលឈរក្នុងនាមកម្លាំងប្រជាធិបតេយ្យទាំងអស់ប្រជាជនគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរនឹងជាប់នៅសល់ភូមិភាគ2ទៀតភូមិភាគ7ភូមិភាគ8ភូមិភាគ7គឺភូមិភាគកំពង់ស្ពឺកំពង់ឆ្នាំងពោធិ៍សាត់កោះកុងខេត្តព្រះសីហនុហើយភូមិភាគ8គឺភូមិភាគកំពង់ធំព្រះវិហារកាចេះមណ្ឌលគិរីរតនគិរីណាភូមិភាគហ្នឹងមិនទាន់មានការស្រស់ស្រួលទេអញ្ចឹងខ្ញុំបារម្ភថាបើមានគណៈបកទាំងពីរទាំងកម្លាំងជាតិទាំងឆន្ទៈខ្មែរឈរប្រកួតប្រជែងគ្នាគឺចាញ់ទាំងពីរមកពីព្រោះបើញែកបើបែកសម្លេងអ្នកជាតិតៃដូចគ្នាបំបែកសម្លេងគឺច្បាស់ជាចាញ់នឹងគួរឲ្យសោកស្ដាយមែនតើប៉ុន្តែឥឡូវនេះយល់ហើយថាមិនត្រូវបំបែកសម្លេងទេសម្លេងអ្នកជាតិតៃនៅតែរួមគ្នាដដែលតែបញ្ហាមែនតើណាគឺយើងត្រូវយល់ឲ្យច្បាស់កុំច្រឡំគូបដិបកយើងកុំច្រឡំគូបដិបកយើងគឺគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាទេឥឡូវនេះគេធ្វើម៉េចណាគប់ឲ្យគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យសោះព្រោះជាតិពីដើមភ្លើងទៀន
còn miền để chúa còn ban cho chúa phần cái đạo bạn này cho chúa đẹp pi từ chăn đẹp mai nâng cẩm nang chiết cái pra mà cho bay thọc tiếp cho chi bỏ phật cẩm ao bộ dương ban cho chẳng kỳ tinh đôi chút nhở kỳ tinh đôi chút à lấy nè cái lai na kha nó khu vực hiện kha đồng ban kha sọc kha khai kha kỳ tinh là hỗ trợ đó pi mơn đó là cứ ông bắt nào mình nè cái áo pi mơn đó là cái áo các bạn cái thằng công bắt nào nè công bắt nào ơi chăn đẹp hôm nay cả công bắt nào cầm lang chết cả công bắt nào ơi cái nào bạn vị trí chuẩn Campuchia kỳ tinh là pi mơn đó là cái này nó khác dạng tinh nó cả pi quan đó là pi quan đó là ơi nè vị trí tập trái nhận để ban cho chăn nào không phải cả nạp bạc ở phía tập trái chỉ bị xét cả nạp bạc lương tiền cả nạp bạc lương tiền miền ông bọc chân nào chọn chân nào cả bị chân nằm bị quan mà phải bị miền ông bọc chân nào bị quan mà rồi cái sập của mình nè à lấy nó cứ kỳ quan phong tinh sổ báo mà tinh đôi ở chút chẳng lại bạn khi ông xong ông biểu niệm đó ông bọc chân nào để bạn chọn chân nào còn phát cả nạp bạc lương tiền xong ai bọn ồn chân rộng chuyện nơi smart trăng, xong ở nơi smart trăng, chồng bùa bà chia ria ban bắt nào, chun bằng ôn mà nẹt, cứ bà chia ria chẳng ai bằng ôn smart trăng, chồng bùa bà chia ria, chồng bùa bà đi chiết, cà pê, phao bà giàu ria, cà pê phao bà giàu chiết, lẽ xa, u tâm bà tệ đá mà bà dừng, sa là thoa, sa chắc thoa, dứt thì thoa. Công luộc của đông cả tệ ok bọn ôn sẽ cầm ở chân cái nạp bạc tăng bị xong rồi em xì tăng bị chiếc khai muốn xong rồi em xì thiết chiếc khai rồi tới xong rồi em xì rồi tới xong rồi chiếc rồi tới phương tiên dương ban to su chứ mùi khỉa đọc cho năm mà pay cho năm xam sập cho năm bọn ôn mà nẹ nơi smart trăng mà đào pin này sau bao ôn cầm lụa u đâm cái tệ ao kì cầm lụa u đâm cái tệ ao nắn na tật vì pro đâm lại dương mà nè cứ thắt nơi lừa u đâm cái tệ rồi bao dương kỳ tinh dương rọp quan rọp mơn đô la vì pro nơi sao đâm lại u đâm cái tệ nữa trái bởi dương lụa u đâm cái tệ nâng ao thì kỳ dương được bật bằng đâm lại rồi bao dương liêm môi rồi bị ai lấy đôi dương miên crop pick nước nông khuôn dương u đâm cái tệ trái bởi dương lúa u đâm cái tệ dương dương nước khai từ chia sầm ram khai từ chia sầm ram mui rồng pick khai bởi dương lúa u đâm cái tệ rồi bỏ dương hai pin luôn dương khăm mình mến khăm kia thì khăm khuôn dương dương mưa mốc khuôn dương nông cả chắc khăm khuôn dương thà dương bàn lúa khuôn lúa u đâm cái tệ ao tới chun đặc cả mình nu không đại thưa ba cái chi ria đại bằng la như ria thì ao lưu dương ao dương tới thưa ca cho mỗi kia ao dương cho trôn kia ta dương liếp trôn lên bằng bổn thì ao lưu và mang ta liếp trôn lên bởi vì ao gió tới bằng bổn rộng vị thi na mùi công bọt cho nào ao cái nặng bạn của chi chun cam của chi xong ao bọt cho nào bọt ao chăn đẹp khmer tì na để miên bay cái chân chăn chạy khăm ai cái nặng bạc chăn chạy khăm ai để mui để đầm nang ao cầm nang bứt chít bứt tay để tuốt chỉ giang na cả đời sau bao ôn nước smart trăng chư mui bứt chít chư mui bứt chia đi sau ai bao ôn nơi rẽ xa đầm lay đầm rẽ xa u đầm cái tệ đầm rồi bạc luôn u đầm cái tệ nâng miền nào vậy ai tình bạn cứ cắt thay ắt bạn thế bảo con sẽ đây sống khâm mà bảo chuyện tới thay rồi cứ à say được phiệp smart trăng rồi bảo dương mình bữa bảo con luộc sẽ lập chân ao ok đôi bảo con luộc cái tiết chết rồi bảo dương ok đôi bảo con luộc anakut con trai dương tới ok anakut con trai dương mình mến pi quan đô la mình mến pi mơn đô la đi anh à cút con chào dương chỉ vứt
ประเทศจีนยืงตะไคร่หมกคือมันอาจกัดไทยบาดในบางคนโซบางคนแหละสาเพียบสมัครตรังระบายยืงมันเนี่ยมันเนี่ยยืงจีคดีสองคำจงกร่อยระบายประเทศเดียกขมายเบอร์อัดเมียนโกนขมายได้เสื่อมได้ไทยถนนได้เหมือนลุกคลื่นเหมือนลุกดำกระเตะเบอร์อัดเมียนโกนขมายแบบหนึ่งนะจีดยืงระลีไอ้บางคนจีดยืงระลีจังหายบานบ่ยิงสลั่งจิตบ่ยิงอันนักคนชาวยิงแต่ไทยหมดยิงเทรนเนอร์สมัครตรองสมัครตรองชีวิตเนี่ยประเทศตะปไตยไอ้เรื่องนี้สมบัติน่าเอาใจกระดับปัดชันจะขมายหรือมวยบ่ชันจะขมายในยีเทรนเนอร์ชีวิตนั่งกำลังจิตบ่ชน่าเอากำลังจิตปัจจัยได้ขาดมันเทรนบ่ชน่าเอากระดับปัดประเทศจนกัมพูชาดีบอชนาทไอ้ธนาปัจจุบันกัมพูชาดูเชื่อสำลักจีดระบายยืนสำลักก้นชายยืนได้มาดองสมอคุณพยมจีดขอบคุณนะลูกเทียนตามลูกเทียนคือจะไปภูมิเพียมุ้ยมาดองภูมิเพียปมุ้ยคือโดยทำเมียนกายกยุลเนียดำใบสมรบสมรูลปกุลเอาตือขณะปะชันเตะขมาไอเจดามปัตเตนึภูมิเพียผมเปิลนึงภูมิเพียผมใบโดยจิมันตอนเมียนดำนักสายไอซะตามมาปีมูลฮัตไอปานจีภูมิเพียปีนึงเด็กเมียนดำนักสายสารุเทียนเด็กเมียนดำนักสายนะคือใจง่ายใจจำปีเปิดโพวิเน่เตี๊ยบใบสำเร็จภูมิเพียบผมเป็นนังภูมิเพียบผมใบคืออัดบานชอบที่เบอร์กนักปัจจังปีเธอสกรรมเพียบประกวดไปเจนคเนียคืออัดชอบอัดชอบต้องอ้อนามวยก็อัดชอบได้ยังลมอมรอกดำรักดำนักสายสัญญาภูมิเพียบผมเป็นนังภูมิเพียบผมใบได้แต่ปีภูมิเพียบมวยดาวภูมิเพียบปรามมวยคือเมียนดำนักสายฮะสมัยปองปอนจนจิตอังบอชนาวต้องอ้อบอชนาวเอาชันแจกมาแต่มวยกุดบานออกคุณนะลูกเทียนได้ซาเปเวเลียบานดอลตีเป็นจอบในกาบสายหายตะลุกเทียนเมียนไอบันไทม์กลายปีสุนัวหรือก็ในขนมสุนัวได้ขยมบานสู่ลูกเทียนในเปกลองมาบ่าดับมุนดังไปจอบการไปที่เจลูกเทียนจู่ชีวิตการหลงบ้าอย่างนาเมียนกาปลุยบารมคลังอย่างนาเขยมเลยใจเมียนจมเนื้อจมเนื้อเลยเจียดยืนจมเนื้อเลยโกนขมายจมเนื้อเลยอำเภอหล่อจมเนื้อเลยจุดเดทวาจมเนื้อเลยเพียบทลายถนนระบบเนี่ยสหเจียดเนี่ยสหเจียดเนี่ยแต่บ้านต่อสู้จมวยเขยมดอกมาเพย์สามสับสามหายบ้านนึกสมัครตรองจะมวยปฏิจิตดับมาภัยสามสับชายมีเรื่องเอเด็กประตูจัดประตูจัดประตูกำนึกในปีนี้เนี่ยสมัครตรองดับมาภัยสามสับชายในแต่สมัครตรองโหดเอาลุยประมาณปอนเลียนก็อัดลุกได้อัดลุกอุดมกระแตกระบักลุกเลยคือเด็กซ่าสำเร็จสำลักชนะ